Tuni April ni 3, 2026, Good Friday i hunah a manpha Jesu sihna cih thu bulphuhna thugenna nei nuam hi hang. I siksan dinginah Pasian kammal mun khat simna nei ning. Lungdamna Johan a lian 19, a neu 30. Tua hi a, Jesu in tui a ngah khit ciangin, a zozo hi, ci-a a lusu-in a si hi. I simkhiat Pasian kammal i tankim ciat dinginah Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tulaitakinah online ahi zonginah Facebook i et tak cianginah sak le khang a koima tekah sihna vive thu kimu hi. Accident hanga sihna ahi zonginah, natna satna hang ahi zonginah, gal le sa hang ahi zonginah, khamtheih guihtheih hang ahi zonginah, a tuamtuam tua banginah sihna hong om a, hih sihnate pen bang hanga piang ahi tam cinah ka ngaihsut hun zong tamveipi tak om hi. Leitungah sihna pen a hang tuamtuam tawh sihna om inah, hun khat lai-inah COVID-19 tawh sihna ahi zongin, gal le sa sungah sihna ahi zonginah kimu inah, a kuamah tek kisi tek hi. Ahi zongin bang hanga si, bang thu hanga si hiam cih tel ding, theih ding zong a kilawm ahi hi. Gam le nam a dinginah a si mi tampi tak om uh hi. A siat man uh le a kheltat man uh a a si hi lo hi. Gam suahtakna ding deihin a nuntakna uh pai-inah a si tampi tak om a, hua lai-ah misi omin, hih lai-ah misi omin kisi tek hi. Ahi zonginah tua sihna pen a thu hanginah sihna a manpha le sihna a manpha lo om hi. Jesu sihna thu pen lamdang lua mahmah ahih maninah tua thu a gen nuam ihi hi. Gamlak Vakna lian 23 i et tak cianginah Balaam in Israel mite a samsia dingin Moab kumpi ahi Balak inah sum pia-in Balaam cial hi. Moab kumpipa Balak inah Balaam kiangah, Israel mite hong samsiatsak in, sum tampi tak kong pia ding hi, ci-inah na nak cial hi. Balaam zong pai-in mualtung paninah Balaam in Israel mite samsia dinginah kipan a, ahi zonginah Pasian thupha piak ahih maninah samsia thei lo hi. Balak inah sum tampi hong pia khin a, nang bangcin samsia lo a thupha pia zawsop na hiam a cih tak cianginah Balaam inah, kei ka hih leh Pasian inah gen ding hong cih loh buang gen ding a dang ka thei kei hi, na na ci hi. Sum hanginah thu gen lo a, Pasian thupha piak mite samsia ding cih thu ahih manin Pasian gen lo buang gen lo ahih maninah samsia lo zaw inah thupha pia hi. A tawpna ah Gamlak Vakna lian 23 a neu 10 ah Balaam inah sum tampi ka ngah a, neih le lam tampi ka nei phial ahi zonginah ni khat ni tak ciang a si ding ka hi cih kithei ahih manin thu ngen a, bangci thu ngen hiam cih leh thuman mipa sih bangin hong sisak in, na na ci hi. Sum tampi tak a ngah zenzen hang a sih ding pen amah zong kithei hi. Mi thumanpa sih banginah hong sisak in cinah na na gen hi. Mi khempeuh si ding a, ahi zongin Pasian a dingah a muanhuai a citak a thumante a sihna ah Pasian lungdamin amau a ding zong metna le Pasian a ding zong a man nei ahi hi. Mi pawlkhatte piangthak napi a hun nunung lam tak cianginah siattatinah puklawhin a sihlawh mi tampi tak om a, lunghimawhna zong tampi tak om thei hi. Hun khat lai-inah Pasian thugen siam minthang mahmah mipa zong Pasian thu genin thungetnate ah zong ki-ap zo inah theihtawp suah inah Pasian a ding na sem khat hi a, ahi zonginah lungkia-in thanemin a om tak ciang hong puklawhin a Pasian nasep nangawn hong khawllawh inah lamgei-ah zu zuakin love song ahi zonginah minam lai zonginah hongin lamlamin om inah Siate pawlkhat in ah a bang cihna hiam a cih tak ciang no zong hih bangin om un, lungnophuai zaw hi ci hi. Ahi zongin tua laitakin sia khat in ah nang kong en cik ding a, na hun tawp ni bangci zat na hiam cih kong en suak ding hi a cih tak ciang tua mipa in hong en in bangmah ka ci kei ding hi, zong nuam mahmah lel hi, hih banga gamtat ci-in ah kisik mel pua lo in ah tua bangin ah om hi. Ahi zongin a hunte hong paipai hong paipai tak ciang a sih ding kuan tak ciangin ah amah zong a gamtatnate kisikin khial kisa-in mawh kisa in ah siate kiangah bangbang ahi zongin ah ka sih tak ciang siate aw hong vui un. Kei ka hih leh ka gamtatna sate ka kisik a, zong hih banga ka gamtat pen khial ka kisa hi ci-in ah hong kisik man hi. Ka gen nop thu ah mi tampi tak piangthak kici napi hangin i pianthak cih lai kibang zo nawn lo in ah i hun tawpna lam khawngah leitung gualnopna khawngah kiom kha thei ahih manin tuni in ah i pianthak mah, i pianthak cil mah bangin ah i tawp nading zong thupi mahmah ahih manin ah kikep mahmah a kul hi ci-in ah a kiphawksak nuam i hi hi. Singlamteh tungah Jesu le migilote mi nih hong kikhai in ah sihna hong thuak a, a lai-ah Jesu om in ah a gei-ah migilote mi nih hong om hi. Singlamteh tungah a sih dan uh zong kibangin a singlamteh zong kibang uh a, ahi zongin ah a gei-a migilo nihte a sih hangin bangmah phattuamna om lo a, sih dan kibang veve, sihna mual kibang veve, sihna singlamteh kibang veve, Jesu hong sih tak ciangin mite adingin ah hamphatna le metna tampi tak hong piang mawk hi. Tua ahih manin ah a si khempeuh a hampha hi lo a, i sihna thu tua pen in ah man nei le hampha a, migilote mi nih a sih zenzen hang bangmah hamphatna le phattuamna om lo hi. Amau a sih zenzen hangin ah ui na ngawn ham lo in ah tua bangin ah om hi. Ahi zongin ah Jesu a sih ding tak ciangin amah pen mawh nei lo hi a, thuman mi bangin si-in leitung mawhna a puakhia, tua tawh a si ahih manin ah Jesu sihna a thu pen thupi-in zong mite adingin ah manpha mahmah ahi hi. Jesu gei-a a si mi nihte ahih leh a sih zenzen hangin ah a manphatna uh om lo hi. Tua manin ah sihna khempeuh a manpha le manpha lo pen a thu in tampi takin ah sai hi. Jesu sihna tawh kisai in ah manpha mahmah le Jesu sihna i thupitna tawh kisai, a manphatna thu tawh kisai in ah tuni in ah pawlkhat i en nuam hi. Lungdamna Mate a lian 27 a neu 51na ah Jesu hong sih tak ciangin ah Pasian biakinnpi dalna puan a tung panin ah a nuai dong phel nih kisuah hi. Tua dalna puan tawh kisai Paikhiatna lian 26 a neu 31 pan 33 ah kimu thei a, siangtho penna mun le siangthona mun kikal pen tua dalna puan kikoih in ah, tua dalna puan in ah mi pen siangtho penna munah lutsak lo a, tua dalna puan hangin ah mihing deidanna om hi. Thuciam Lui hun lai-in ah Israel mite in kum khat in ah khatvei mawhsutna kilemna ni Pasian tungah bawl a, i nei a i nei kei zongin ah gan sihsak ngeingei kul in ah gan si tawh tua bangin ah mawhsutna bawlin, a bawl laitak un ah a mawhna a khelhnate uh direct in ah Pasian kiang ko thei lo in ah, a mawhna a khelhna khempeuh siampite tungah ko in siampite in ah Pasian kiang thumsak a, direct in Pasian tungah thum theihna om lo a, indirect in ah siampite tungtawn in ah mawhsutna bawl uh hi. Tua bangin ah mawhsutna a bawl tak uh ciangin ah siampite tungah gante go in ah mawhsutna siampite tungah tua bang tua bangin ka mo hi ci-in ah a gen khit tak uh ciangin ah a gansi siampite in ah siangtho penna munah paipih in ah theh in, tua khit tak ciangin ah a mawhnate uh thumsak a, tua tungtawn in ah Pasian in amaute mawhna na na maisak a, hih kidalna puan hangin ah siangtho penna munah mikim pai thei loin, Pasian teel ahi siampite bekin ah tua munah om thei uh a, mite le siampite kikalah deidanna, kideina in ah kidalna puan ahi hi. Tua kidalna puan hangin ah mipite in ah siangtho penna munah paikhuan ngah lo hi. Ahi zongin tua kidalna puan pen Jesu a sih ciangin mite in ah phel nih a suah hi zenzen loin Jesu sihna hangin phel nih hong suak a, tua kidalna puan phel nih hong kisuahna in bang etsak nopna hiam cih leh siampite tungtawnin Pasian kiangah mawhsutnate bei-in tua kidalna puan hang a phel nih a suakna hangin ah direct in ah Jesu hong sihna hangin mite in Pasian tungah i mawhnate i pulak thei a, Pasian i naih thei a, Pasian tawh i kizop theihna in ah tua dalna puan phel nih a kisuahna hang ahi hi. Tua pen Jesu sih tak ciangin ah thupiang hi a, tua dalna puan hong phel nih hong kisuahna hangin ah mi khempeuh siampite tungtawnin Pasian kiangah thumna cihte om nawn lo in ah, ei mahmah in i mawhna i khelhnate Pasian kiangah thum thei-in, i lungdamnate Pasian kiangah ko thei in ah, thu i nget tak ciangin ah zong direct in ah Pasian tungah ko thei hi hang. Tua ahih manin ah a khatna ah Jesu sihna hangin ah dalna puan khempeuh phel nih kisuah in ah om a, tua dalna puan hangin ah mi khempeuh in direct in ah Pasian tawh kiho, Pasian kiangah thum khuan ngah hi hang. Tua pen Jesu sihna hangin ah i hamphatna khatna ahi hi. A nihna ah Efesa a lian 2 a neu 14na i et tak ciangin ah, bang hang hiam na cih uh leh tua Khrist in eite gal kilemna hi a, na na ci hi. Jesu hong sihna hangin ah tua in kilemna piangsak hi. Piancil a lian 3na sung i sim tak ciangin ah mihing pukna kimu hi. Piancil a lian 2 a neu 17na ah Pasian in Adam kiangah a siapha theihna singgah na na kei ding a, ahi zongin ah singgah khempeuh na ne thei ding hi, na na ci hi. Tua a siapha theihna singgah pen na nek ni ni na si ding hi, ci hi. Piancil a lian 3na ah gulpi in ah Evi le Adam hong khemin, Evi hong khemin ah tua Pasian i phal loh singgah hong ne in, hong nek khit tak ciangin ah a pasal Adam zong hong pia a, Adam in zong tua singgah hong ne in, Pasian kammal hong tangtung a, na nek ni ni un na si ding uh hi, ci ahih manin ah amaute in ah zong a nek tak uh ciangin ah Pasian tawh hong kizom thei nawn loin, Pasian tawh hong kilem thei nawn loin, mimawh mikhial, mimangthang hong suakta in ah Adam le Evi te Eden huan panin ah hawlkhiatna hong ngah ta uh hi. Tua bangin ah mihing hong pukin mawhna khelhna hangin ah Pasian tawh kilem nawn lo, Pasian tawh kigamla in ah mihing khempeuh mimawh mikhial i suak khin a, Late nambat 14 tang 3na ah Pasian in van panin ah mihing tate hong en a, a vekpi un pukmang khinin kisiamang khin uh a, a hoih a a gamta khat beek om lo hi, na na ci hi. Rom a lian 3 a neu 12na ah mite in lampial zo-in a vekpi un kimanna nei nawn lo-in ah a hoih gamta kuamah om lo hi, na na ci hi. Tua mawhna khelhna hangin ah mihingte Pasian tawh kilem thei nawn loin, mihingte Pasian tawh kizom thei nawn loin ah Pasian mitmuhna mihingte misi bangin ah a hoih khat zong om loin siat gamtatin ah kihhuai in i om hi. Rom a lian 3 a neu 23na ah mi khempeuh mawh uh a, Pasian maipha a ngah ding uh kisia hi, ci ahih manin i mawh i khelhna hangin Pasian maipha kingah zo nawn loin ah, i mawh i khelhna hangin ah Pasian tawh kigamla in Pasian tawh a kilem nawn lo mite i hi a, tua mawhna thaman in Rom a lian 6:23na sihna hi, ci ahih manin ah Pasian tawh kikhenin Pasian maipha ngah ding kisia in tua mawhna in ah sihna dongah hong tunpih hi. Tua bangin ah sihna dinmun dong i tun laitakin Pasian maipha mu zo loin, Pasian tawh kilem loin i om laitakin ah Jesu hong itna, hong hehpihna hangin ah singlamteh tungah hong si a, tua Jesu hong sihna hangin ah Pasian maipha a mu zo nawn lo, Pasian tawh a kilem zo nawn lo mite, Jesu sihna hangin Pasian tawh kilemna, Pasian tawh kizop kik theihna thu hong piang ahi hi. Tua manin Jesu sihna pen nakpi takin ah thupi a, Jesu hong sih manin ah Pasian kiang i naih thei a, Jesu hong sihna hangin ah amah tawh kilemna, amah tawh kizop kik theihna hong piang ahi hi. Luka lian 23 a neu 12na ah, Jesu a kimat ma, Jesu a sih ma in Herod le Pilat amau gel pen kilem loin a kigalbawl den ahi uh hi. Ahi zongin ah Jesu mawhsakin hong mat khit tak uh ciangin ah Herod le Pilatte pen kilem kikin kipawlbawl kik uh hi. Jesu hangin ah a kilem lo Herod le Pilatte nangawn kilem kik zen mawk uh hi. Eite zong hun khat lai-in mawhna hangin ah Pasian tawh a kilem lo, Pasian tawh a kizom lo mite i hi hi. Ahi zongin ah tua Pasian lei-ah mi bang hong piangin amah tawh i kizop kik theihna ding, amah tawh i kilem kik theihna dingin ah singlamteh tungah hong si a, tua hong sihna thu hangin ah amah tawh kizop kik theihna, kilem kik theihna thu mihingte sungah hong piang ahi hi. Tua manin ah Pasian tawh i kilem kik mah bangin ah amah a um eite khat le khat zong kigalbawlna, kilang neihnate bei-in i kilem ding pen nakpi takin ah thupi mahmah hi. Pasian pen kilem nading a deih Pasian ahih mah bangin ah amah thu a um, upna khat bek, Topa khat bek, tuiphumna khat bek a zangkhawm pawlpi khatah a om, thu um a kicite mahmah zong i thu uppih mite tawh i kilem ding, i kithutuak a Pasian ading na semkhawm a i kalsuan theih ding pen nakpi takin ah kisam hi. Jesu hong sihna a hanga hamphatna le a manpha a nihna in a kilem lo mite hong kilemsak kik a, Pasian tawh i kilem loh kim lai Pasian tawh kilem kikna le kizop kik theihna hong pian mah bangin ah Jesu sihna in ah kilemna hong piangsak hi. A thumna ah Jesu sihna hanga hamphatna in ah mi pawl nihte pawl khatah hong gawm hi. Efesa lian 2 a neu 15 pan 16na sungah kimu thei hi. Jesu sih ma ciangciang thu i et tak ciangin ah minam deidanna nasia mahmah mawk hi. Pasian ngiat in zong Amos a lian 3 a neu 2na ah Israel mite kiangah leitung minam khempeuh lakah note bek kong thei a, note bek ka hong don hi, na na ci hi. Mate a lian 10 a neu 5 pan 6na ah Jesu in 12te lungdamna thu gen ding a sawl laitakin Gentile-te omna le Samaria khua sungah lut kei un. Israel pawl a mangthang tuute kiangah na pai un, na na ci hi. Jesu sih ma ciangciang Israel mi le Gentile mite nam kideina kikhenna nasia mahmah bek tham lo in ah Mate lian 15 a neu 26na ah Gentile mite pen ui bangin ah hong kingaihsun ah hong kipi muh het lo mawk hi. Ahi zongin ah tua kikhenna deidannate pen singlamteh tungah Jesu hong sih tak ciangin ah minam nihte minam khat in ah hong gawm in, tua Jesu sihna hangin pawl nihte pawl khat ah hong gawm in, nam nihte nam khat ah hong gawm a, numei le pasal kideidannate bei-in, to le sila kideidannate bei-in ah Jesu sih ma ciangciangah natna neite ahi zong, pemtate ahi zongin ah, miphakte ahi zongin ah, numei le pasal, to le sila ahi zongin ah nam kideidanna lian mahmah mawk hi. Jesu hong sihna hangin ah no mi ko mi cih bang om nawn loin, Israel le Gentile cihte om nawn loin ah, numei le pasal, to le sila cihte deidan om nawn lo a, tua Jesu hong sihna hangin ah nam khat pawl khat in ah hong gawm in ah, i vekpi in ah Jesu naih thei in ah Jesu kiang a tung theite i hi hi. Galatia lian 3 a neu 28na ah Khrist Jesu sungah Judah mi om lo, Gentile mi om lo, sila om lo, sila lo om lo, pasal numei deidanna om lo. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist sungah note khempeuh in pum khat na hi uh hi, ci ahih manin ah Jesu hong sihna hangin ah pawl nihte pawl khat ah, nam nihte nam khat ah hong gawmtuah in, numei pasal deidan om nawn lo, to le sila deidan om nawn lo in, mizawng, mihau, miphak, natna nei cihte deidan om nawn lo in ah, tua Jesu hong sihna hangin ah khat ah hong gawm in ah Jesu a naih theite, Jesu tawh a kinai thei mite i hi hi. Tua manin ah i thulu mah bangin ah a manpha Jesu sihna cih hi a, Jesu sihna hangin ah hamphatna le manphatna tampi tak omte lak panin ah khatna ah kidalna, mite le siampite kidalna ahi zongin ah tua puanphel nih kisuah in ah, Thuciam Lui hun lai in ah mite in mawh a sut tak uh ciang siampite zangin ah Pasian tungah mawh sut a, ahi zongin Jesu hong sihna hangin ah tua kidalna puanpi phel nih kisuah in ah, siampite tungtawn in ah mawhsut om nawn lo in ah direct in ah Pasian tungah i mawhnate i sut thei a, i lungdamnate i ko thei a, thu i ngen thei hi. A nihna, Jesu sihna hanga hamphatna in kilemna hong piangsak hi. Pasian tawh a kilem lo mite, Pasian tawh a kizom lo mite i hih kim lai. Pasian tawh i kizop theihna ding, i kilem kik theihna ding, pumkhat sakhat i suah kik theihna dingin ah, amah mah mi bang hong piangin singlamteh tungah hong si a, tua sihna hangin Pasian tawh kilemna ngahin Pasian tawh kizop kikna a ngahte i hi hi. A thumna ah pawl nihte pawl khatah hong gawm hi. Jesu hong sih ma-in deidanna nasia in, pawl kideidannate nasia in, minam kideidannate nasia in, numei le pasal, to le sila, ahi zongin ah mizawng le mihau kideidannate nasia mahmah ta mah leh, Jesu hong sih tak ciangin ah tua kideidanna khempeuh bei-in pawl nihte pawl khatah hong gawmtuah in ah, mi khempeuh ama khephung zuan thei-in amah i naih theihna, ama kiang i tun theihna pen hong sihna hang ahih manin ah, tua Jesu sihna pen manpha lua mahmah leh, Jesu sihna hangin ah mi tampi takte in hamphatna ngah lawh in ah, mi tampi takte in ah Jesu zot lawh in, a si ding kim lai Jesu sihna in hong phawng in ah, ama khephung i zot theihna pen Jesu sihna hang ahih manin ah, tuni tapidaw mi khempeuhte in hih Jesu sihna pen mihingte dana sihna mawkmawkin ngaihsun lo a, a manpha ngiat sihna, hamphatna metna a om ngiat sihna ahih lamte i telkimna dingin ah, tuni in Good Friday ni-in ah tua thute a tomkim cingin ah a gen a pulak i hi hi. I genkhiat thu khempeuh i tankim ciat dingin ah i biak Topa Jesu in thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam mahmah hi.